Kali ni aku nak ceritakan aku pernah kena scam dekat Bromo. Cerita tentang keindahan di Indonesia ni memang sangat-sangat menakjubkan. Memang keren lah orang kata. Tapi sempat aku terkejut bila di mana-mana tempat pun kena bayar. Hampir kena scam di Bromo hingga setiap tikungan harus membayar. Cerita daripada turis Malaysia ketika liburan di Indonesia. Seperti apa sih ceritanya? Oke, mari kita reaction video berikutnya. Dan nanti Bang Toha juga akan memberikan pendapat dan komentar saya atas kejadian ini. Kali ni aku nak ceritakan aku pernah kena scam dekat Bromo masa naik kuda. Waktu awal-awal kita orang naik kuda ni dah janji untuk bayar RM300,000. Jadi kami pun order lah 6 kuda sebab ramai kan nak naik. Jadi dibawalah tu naik kuda dari awal sampailah ke akhir, udah janji pulang balik RM300,000. Setelah kami udah ke satu point tu, ke satu point Bromo itu, kami pun pakailah hikmat bapak ni punya kuda. Pakai last sekali bila udah pulang balik tu, tiba-tiba bapak ini minta RM500,000. Katanya sebab jauh. Tapi padahal udah janji tu sampai ke poin pertama RM300,000 dan yang terakhir tu naik tangga and then pulang balik pakai kuda RM300,000 aja. Tiba-tiba bila kita udah sampai ke bawah dia minta tambahan RM200,000. Padahal supir kami udah bayar ke dia RM300 tapi dia datang ke kami balik minta tambah lagi RM200,000. Jadi aku suruh teman-temanku masuk terus ke dalam jeep. Jangan dibayar kerana udah janjikan dari awal okey RM300,000 6 kuda tapi diminta lain pula. Cerita tentang keindahan di Indonesia ni memang sangat-sangat menakjubkan. Memang keren lah orang kata. Tapi sempat memang aku keren. terkejut bila di mana-mana tempat pun kena bayar. Di simpang, di parking semua kena bayar sebab ada orang jaga. Awal-awalnya ya terkejutlah juga kan sebab tak pernah ada kat Malaysia. Mungkin faktor orang-orang ni semua mungkin terlalu ramai jadi kerja pun tak cukup macam itulah. Sampaikan dekat mall pun ada promoter yang macam dia tunjuk tempat pun kita kena bayar dekat dia. Contoh macam tempat ni aku masuk dah kena bayar dah RM100,000 ni RM30. Tapi nak masuk ke simpang-simpang lain pun kena bayar. Semuanya memang kau kena bersedia duit kecil-kecil lah kalau nak pergi Indonesia ni. Ini aku nak bagi tahu supaya korang tak terkejut nanti bila korang dah sampai sana. Cuma tempat-tempat dia memang best. Kalau nak cerita pasal keindahan Malaysia dia memang best. Tapi cuma faktor-faktor dia macam kebersihan tu kena tambah lagi lah. Apa-apa pun kalau pergi Indonesia ni yang paling best kau nikmatilah segala nature yang ada. Isi minyak pun kita isi minyak kat kedai runcit je guys. Ini kalau di kampung-kampung lah gitu. Aku sempat ke kampung-kampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabarnya sahabatku semua? Mbak-mbaknya turis daripada Malaysia hampir kena scam di Bromo. Ini hampir kena scam di Bromo ya. Pada saat beliau menyewa sebuah kuda, di mana kuda tersebut sudah dibayar oleh pak sopirnya RM300,000. Kemudian setelah mau mengembalikan kuda tersebut, hampir dimintai RM200,000 atau sekitar RM60 kalau uang Malaysia. Oke, untuk sahabat-sahabatku yang daripada Malaysia, apabila Anda mempunyai pengalaman seperti itu, lebih baik kalian laporkan saja kepada pak sopirnya. Jadi misal kata para sahabat-sahabat daripada Malaysia sudah membawa tour guide, semuanya sudah dicukupi oleh tour guide-nya, ya kan, sudah dibayari oleh tour guide-nya, jangan kalian istilahnya kalau dimintai uang kepada siapapun tidak perlu dikasih. Cukup kalian menjelaskan, silakan tanya kepada pak sopirnya. Itulah yang bisa saya berikan kepada sahabat-sahabatku, sebuah masukan ya, atau sebuah istilahnya solusi. Kira-kira seperti itu. Kemudian mbak-mbaknya daripada Malaysia ini juga kagum akan keindahan pesona alam wisata yang ada di Indonesia. Tetapi hampir-hampir tempat selalu bayar. Dan mudah-mudahan ini juga menjadi perhatian Menteri Dinas Pariwisata yang ada di Indonesia supaya mengevaluasi akan hal ini. Sehingga apabila turis daripada luar negara datang melawat ke Indonesia, dibuat nyaman.
Kira-kira seperti itu yang bisa saya sampaikan. Ini bukan tentang istilahnya menjelek-jelekkan negara, bukan ya sahabat-sahabatku semua. Tolong jangan disalahartikan, tetapi ini sebuah kritikan dan masukan supaya Indonesia lebih maju ke hadapan. Dan Bapak Menteri Dinas Pariwisata, tolong hal-hal kecil seperti ini tolong diperhatikan. Jangan istilahnya dihiraukan saja ya. Karena apa? Takutnya ya kan. Takutnya kalau dibiarkan semakin menimbulkan keresahan ketika para pelancong datang ke Indonesia sehingga dibuat tidak nyaman. Kemudian saya juga ingin menjelaskan bahwa hal buruk, hal positif di mana-mana negara semuanya ada. Lalu bagaimana culture shock selanjutnya para turis daripada Malaysia ketika liburan di Indonesia? Kira-kira dibuat hal terkejut tentang apa lagi di Indonesia? Ya mudah-mudahan dibuat hal terkejut sisi positifnya. Tetapi di sini saya juga sangat berterima kasih kepada para sahabat-sahabatku daripada Malaysia yang telah sudi melancong ke Indonesia. Bahkan data menunjukkan bahwa pelancong Malaysia di antara paling terbanyak ketika berwisata di Indonesia. Ini membuktikan bahwa banyak dari pelancong-pelancong daripada Malaysia yang pasti merasakan kenyamanan dan kebahagiaan ketika melancong ke Indonesia. Oke, sahabatku semua, kita reaction video berikutnya. Jadi begini, aku kan sering bolak-balik dari Indonesia ke Iya, Malaysia. Mbak. Jadi satu hari aku mau cerita nih pengalaman aku untuk isi minyak di Indonesia. Jadi begini, waktu aku isi minyak ke Indonesia, isi minyak mobil, kereta, car. Kalau di Indonesia itu mobil, kalau di Malaysia itu kereta lah. Jadi aku mau isi minyak. Jadi aku pun pergi ke stesen minyak tempatan lah, lokal. Jadi aku pun terheran kok, ya ramai, mungkin sebabkan ramai orangnya kan. Jadi aku pun isilah minyak. Jadi dengan diorang tak pakai 95 macam kita. Aku tak ingat 9 berapa. 9 berapa nanti tolong yang komen lah. Tak silap kita Malaysia pakai 95 dengan harga RM2.5 tu untuk subsidi. Betul. Lah. Jadi kalau di Indonesia itu ada juga stesen minyak yang lain, tapi yang paling ramai itu lokal, tempatan punya. Kalau kita kan banyak, Petronas, Caltex, Shell semua. Jadi harganya semua sama, RM2.5. Tapi kalau di Indonesia, kalau di tempatan itu harganya beza. Kalau di yang lain-lain punya tempat pun beza harga je, sama dengan Thailand. Dan aku baru tahu tu. Itulah aku macam, oh begini rupanya. Inilah pengalaman aku isi minyak di Indonesia. Kan kalau di Thailand pun sama. Yang beza-beza harga minyaknya tak sama. Komen-komen yang aku selalu dapat sebagai rakyat Malaysia ke Indonesia. Ini yang komen-komen, Kak, bocil-bocil atau anak kecil. Jadi tak perlu dimasukkan ke dalam hati. Nah, ini dia komen yang positif, pasti orangnya sudah dewasa. Kalau komen-komen yang klaim-klaim itu komen anak-anak kecil, Kak. Jangan dihiraukan ya. Jadi jangan dihiraukan. Itu bocil-bocil. Bocil-bocil pastinya. Apa yang aku suka kalau pergi Indonesia ni adalah customer service dia. Kalau kau pergi kan, kau mesti akan rasa welcoming kan. Sebab diorang akan layan kita ni dengan senyum. Tak kira lah bawa Grab ke supir ke, memang diorang ni ramah-ramah, senyum. Kalau kita tanya pun diorang tak ada buat muka. Ini yang paling aku suka ya gitu. Lepas tu kalau macam servis untuk tangkap gambar, kalau tangkap gambarnya betul-betul ikhlas, cantik gambar-gambarnya. Lepas tu memang dia memang ada kelas ke apa, aku tak tahulah. Kalau servis dekat gambar dia memang cantik. Hotel dia punya servis pun memang terbaik. Kalau boleh nak bawa kita tu teman kita sampai ke hujung lah. Tapi tu ikhlas lah semuanya. Yang penting kena layan customer tu dengan baik kan. Nah, itulah kesan-kesan positif yang dirasakan oleh mbaknya, seorang TikToker daripada Malaysia ketika mengunjungi ke Indonesia. Bahkan beliau sering bolak-balik ke Indonesia. Namun pada saat itu beliau juga mengalami hal yang kurang bagus ya, ketika hampir di-scam di Bromo. Tetapi dari segi sisi positifnya, beliau juga sangat kagum dengan akan wisata yang ada di Indonesia. Oke, sahabat-sahabatku semua, lalu bagaimana cerita selanjutnya? Ketika orang Malaysia liburan di Bromo, apakah
punya kesan yang sama negatif atau positif. Daripada penasaran, langsung kita reaction videonya bersama-sama. Oh ya, sahabat-sahabatku semua, cerita-cerita seperti ini semuanya menurut pengalaman pribadi ya. Jadi di sini Bang Toha tegaskan bahwa ketika ada orang yang mengalami nasib kurang baik, itu tidak berlaku untuk semuanya ya. Hanya berlaku kepada individu tersebut. Jadi sudah jelas ya sahabat-sahabatku semua, supaya kalian paham, tidak istilahnya apa ya, ketika menonton videonya Bang Toha menyalahartikan. Dan bahkan sering video saya itu dipotong-potong seseorang, kemudian ditebarlah berita kebohongan. Itu sering sekali. Oke, kita reaction video selanjutnya. Buat video nak cerita pasal trip Bella ke Surabaya hari tu. So let's go on. Sebelum tu Bella nak spray dulu perfume. Keluarkan Bella punya new edition perfume Bella. 4 bau. Jangan lupa dapatkan. Tu je pesanan khidmat masyarakat. Ramai Bella tengok yang tengah duk plan nak pergi Bromo, Tumpak Sewu, Kawah Ijen. Bella akan fokus dekat 3 tempat ni. Kalau kata hampa tanya kat Bella, antara 3-3 ni mana paling teruk? Kawah Ijen, of course. Lepas pada tu baru Tumpak Sewu, lepas tu baru Bromo. Ada juga yang kata, kena hiking kau pergi Bromo pun. Dia relax je Bromo ni sebab kita naik jeep. Ke kawah tu saja yang nak kena naik tangga. Tolong keluar awal. Ikut cakap supir. Supir kata pukul 2 pagi, 3 pagi kena pergi, tolong pergi awal. Sebab apa? Sunrise dekat sana awal. Orang ramai gila-gila punya. Orang lokal dia pun dah ramai. Foreigner pun ramai. Jadi make sure bangun awal, ikut cakap supir, pi awal. Pakai baju yang sesuai sebab cuaca dia ataupun suhu dia sejuk hampa. Boleh pakai 3 lapis dah sebenarnya. Okay. Tapi bukanlah proper heatwear ke apa dak. Kak Bella just pakai jaket. Jaket macam tu and then baju 2 lapis kat dalam. And also masa dekat situ Bella ada sewa motocross juga. Asal dalam 400,000. Macam tu. Tapi Bella ambil sehari lah RM400,000. Sehari lah yang tu daripada pagi sampai ke petang. Make sure tak bawa motor yang ada clutch. Sebab dia ada clutch. And also macam Kak Bella tak sampai pun kaki. Tu yang jatuh tu. Kak Bella suggest untuk bawa mask. Sebab debu tu ya Allah Tuhan. Hitam lubang-lubang hidung. Sebab apa? Debu dia tu ya Allah. Tak pernah aku kena debu yang setuk-tuk tu. Bromo dia relax-relax je hampa tau. So jangan risau. Tak ada hiking-hiking sangat. Okay saja. Don't worry, be happy. Okay. Ni yang Kak Bella nak cerita pasal Tumpak Sewu. Air terjun ni dia duduk kat dalam macam lembah tau. Dia duduk kat macam valley tau. So kita kena turun untuk ke air terjun tu. Tolong bawa kasut yang sesuai. Bagi Kak Bella kan sandal tak ada masalah. Okey je. Jadi dia tak lincin. Ada jaluan yang kita kena lalu. Kita kena seberang macam satu air terjun tau. So kita lalu ikut situ. So lincin. Tapi tak apa. Memang tak jatuh insyaAllah. And also slow. Penampak video Bella lawa-lawa kan. Betul, Mbak. Semua diambil oleh guide daripada Indonesia. Depa yang tolong. Guide dekat Indonesia ni depa pandai gila ambil video. So hampa jangan risau. Tetapi Akak tolong beri Akak jangan tiba-tiba posing macam ni. Akak jangan Akak. Kat situ kita kena beri Akak. Kita tu kakak pakai yang tak ada lah menampakkan lurah-lurah memelanjai abang-abang guide. Maaf cakap macam gitu mata abang tu. Turun tu okey hampa. Turun memang okey untuk ke Tumpak Sewu ni. Tapi memang akan ketak lutut jugalah. Dan masa nak naik balik So yang cantik tadi ni terus hilang daripada mata. Dia memang letih sikit lah masa nak naik. Tapi masih lagi mampu insyaAllah. Kita kata bearable lah. Bukan teruk sangat. Dan sekali kita nak cerita pasal Kawah Ijen. Kak Bella rasa yang paling dekat Kak Bella dengan kematian. Waduh. So kami sampai dekat situ lebih kurang dalam 1 jam. Seram Kak. Even though hampa sampai awal 1 ke 12 ke, dia akan lepas hampa untuk hiking pukul 2. Tolong sewa headlamp. RM6 je sewa kat situ. Kalau boleh sewalah stick. Pula mas datang apa tu kita panggil mas tu lah. Mas tu akan dibagi oleh guide. Okay, jangan risau. Saya tanya Bella kena ada medical check up ke? Tak ada. Kalau ada asma ke, ada sesak nafas ke, ataupun ada macam lemah batin. Bukan. Rasa boleh elak kan? Tak ada lah sampai lemah batin ya Allah. Ke sebab boleh pi, tak ada masalah pun sebenarnya. Lah hampa tak larat, hampa boleh je sewa dekat situ. Dia akan ada macam gerobok-gerobok yang dia panggil Lamborghini. Pak cik tu akan kata Lambo, Ferrari. Harga dia lebih kurang dalam pi balik lebih kurang dalam RM300-350 lebih kurang macam tu. Track dia lebih kurang dalam 3 ke 4 km lagu tu tak salah Bella. Pacak. Okay, dia memang macam tu. Sakit dekat hampa punya paha, kaki semua akan sakit. Cuma dia tak boleh slow sangat. Sebab apa? Okay, masa yang kita naik pukul 2. Kalau boleh, kita kena sampai dekat atas bahagian kawah tu dalam pukul 4. Sebab bila kita sampai dekat atas kawah tu, kita kena turun pula ke bahagian dalam kawah tu. Ke bahagian dalam.
Yang tu akan ambil masa 30 ke 40 minit pula. Kalau boleh kena sampai dekat bawah sana sebelum pukul 4.30. Ataupun sebelum pukul 5 lah kita kata. So kalau naik dah matahari, blue fire tu takkan nampak terang dah. Dia nampak macam samak-samak. Sampai dalam keadaan yang gelap. Sebab tu 4.30 tu okey lah. Okay? Kita nafas tak okey. Lepas tu bau dengan asap apa semua. Lepas tu kita letih. Kau embah sikit pun Allah pening kepala. Sebab asap sulfur hampa pun tahu. Bau dia busuk weh. Bau dia pening kepala. Bayangkan dekat macam tu pula. Yang berkepuk-kepuk asap tu. Ya Allah pening. Bau dia macam ada orang kentut atas muka hampa non-stop. Hampa pun tahu ada pelancong yang jatuh yang meninggal juga dekat tempat tu. So make sure nak ambil gambar ke apa ke jangan terlampau seronok sangat untuk ambil gambar yang lane berleng ke apa semua. Kita ikut guideline. Dalam pukul 6 pagi decide untuk naik balik ke atas. Okay, masa tu Kak Bella tak tahu pasal apa. Okay weh, aku naik dengan kaki Bella masa tu injet sebenarnya saya terplay on. Okay, kaki saya tergeliat. Tapi naik okay. Lepas tu saya pun turunlah ke base camp macam biasa. Okay, so itulah Kak Bella kata dekat hampa, kalau you boleh buat, kalau you ada kemampuan, you ada daya, tolonglah pi. Cubalah seumur hidup sekali insya-Allah. Tapi macam Kak Bella kau tak pi dah kot. Kalau ada lagi soalan-soalan lain yang hampa nak tanya, boleh tanya kat ruangan komen. Kak Bella akan reply, okay? Bye. Itulah cerita pengalaman dari seorang influencer daripada Malaysia. Dan juga beliau ini TikToker yang cukup terkenal di Malaysia. Menceritakan pengalaman beliau selama liburan di Bromo. Persiapan apa yang harus dilakukan, kemudian ke Kawah Ijen, kemudian ke air terjun Tumpak Sewu, dan beliau merasakan keseronokan yang begitu sangat luar biasa. Bahkan Kak Bella juga menyarankan kalau ada uang banyak, kalau ada rezeki banyak, yang berkemampuan sekali seumur hidup boleh mencoba datang untuk liburan ke Indonesia. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Jadi untuk pesona alamnya di Indonesia memang begitu sangat-sangat indah. Dan mungkin untuk sahabat-sahabatku daripada Malaysia yang ingin berkunjung ke Bromo, tak payah takut, tak payah risau ya. Jadi di Indonesia aman-aman saja. Apabila mungkin menemukan sesuatu hal yang kurang bagus di Indonesia untuk sahabat-sahabatku daripada Malaysia, tolong berikan kritikan supaya Indonesia bisa berbenah, supaya kita orang lebih baik dalam menjamu atau istilahnya menyambut para wisatawan. Kalau sahabat-sahabatku ingin berwisata di Indonesia yang tempatnya tidak jauh daripada Malaysia, mungkin video ini bisa menjadikan sumber informasi kepada sahabatku semua. Seperti apa videonya? Langsung kita saksikan bersama-sama. Hanya 1 jam je dari Malaysia. Inilah destinasi percutian dekat 1 Indonesia jam yang dari paling Malaysia underrated tau, yang sesuai untuk korang jadikan destinasi percutian pada hujung minggu. Sebab kat sini banyak tempat-tempat menarik. Makan pun sedap-sedap tau. Dekat mana lagi kalau bukan dekat Padang, Indonesia. Oh, dekat Padang. Hello, what's up guys? Kali ni jom kita nak ajak korang bercuti dekat Padang, Indonesia. Sebab tiket flight pergi Padang selalu murah. Kita ambil 200 lebih. Jom pergi Padang. Sampai-sampai kita orang makan dekat Pondok Makan Dewi. Dia macam nasi Padang tapi versi nasi berlauk. Dia hidang by plate atas meja. Wow. Dikira ikut berapa banyak plate je yang korang makan. Memang sedap dan murah tau. Lepas tu kita pergi Jabatan Siti Nurbaya. Orang cakap kat sini sangat lawak untuk ambil gambar. Tapi untuk first timer kena datang tapi bagi aku biasa je lah. Lepas tu kita pergi tengok Mali Kundang. Inilah batu Mali Kundang yang disumpah tu. Lepas tu kita pergi tengok sunset lepak-lepak dekat dia Pagang Cafe. Harga kat sini sangat berbaloi. Yang penting view dia sangatlah cantik. Ada banyak pulau-pulau kecil. Nak chill healing-healing tengok sunset memang sesuai. Lepas tu belah malam pula kita pergi makan sate Padang. Sate Padang ni bersepah lah kat tepi jalan. Kau pilih je nak makan mana. Tak perfect lah kan datang Padang tak makan sate Padang. Memang sedap weh sate Padang. Lepas tu kita pergi makan dekat Pondok Bakso Mas Gareng. Tengok bakso dia besar-besar weh. Baiknya Pak Cik ni belanja kita orang makan. Sebab kita cakap kita orang buat video untuk TikTok kita orang. Tengok memang sedap bakso dia, orang selalu penuh. Lepas tu esok pagi pula kita orang sapan dekat Katupek Pitala. Dia macam lontong lah. Dia panggil Katupek. Nama pun orang Minang tapi memang sedap tau. Lepas tu makan tengah hari kita orang makan dekat Rumah Makan Talago Suria. Nasi Padang ni ada macam-macam jenis lauk. Aku cakap aku makan dengan Syafiq 2 orang penuh pinggan macam ni RM50 Mantap, je. Mas. Kalau kat luar ni kat Malaysia kat RM100. Lepas tu kita orang jalan 2 jam dari Kota Padang. Kita orang pergi dekat Puncak Madep. Saya aku cakap memang cantik. Dia punya view dah macam Labuan Bajo. Ada banyak pulau-pulau kecil nak lepak-lepak minum air kelapa memang best. Lepas tu on the way balik kita singgah kat Kulit Kayu Cafe ni lepak minum-minum tengok
Mantap, Mas. Healing sikit kan. Selepas itu pula on the way balik ada banyak tempat-tempat spot bergambar, antaranya Puncak Paku ni lah sangat cantik. Lepas tu korang kena pergi Nyalo Beach, memang cantik weh, bayar RM5,000 je korang beli gambar atas bridge ni. Lepas tu setiap hari Ahad dia orang ada ni pasar Go Agus Salim, dia macam pasar tani, di mana jalan ditutup untuk kereta, semua orang kena jalan kaki. Ada macam-macam gerai-gerai makanan lokal weh. Saya aku cakap memang best, sedap dan murah. Dia orang siap sediakan tempat-tempat makan lah. Memang sangat chill weh. So aku dengan Syafiq jalan-jalan usah-usah makanan lokal. Sangat amazed lah dengan dia orang punya culture. Kau boleh tengok dia orang punya budaya, dia punya lifestyle, memang best. Makanan dia orang sangat menarik. Lepas tu sebelum balik kita pergi makan dekat Soto Paru Sari Rasa. Menu dia 3 je, ada soto paru, soto daging dengan satu soto campur. Kat sini special sebab soto dia makan dengan nasi tu, tapi memang sedap. Mas. Sebelum balik kita orang singgah dekat Christine Hakim untuk beli souvenir. Souvenir ni macam keropok-keropok je lah. Kita orang belilah keropok-keropok yang ada kat sini. Ada keropok apa? Cabai hijau. Asal cerita macam-macam jenis keropok lah aku beli. Yang penting harga dia sangat berbaloi dan murah. Aku minta sampai RM30 je. Lepas tu kau kena singgah ambil gambar dekat Masjid Raya Padang ni, okey? So kau datanglah travel dekat Padang. Apa-apa pun, jom kita travel. Ada yang baru lagi nih di Batam, bisa keliling pulau-pulau di Barelang, naik ponton boat luxury cuma 100 ribuan. Mimin spill ya. Jeti ini ponton boat pertama yang ada di Batam, yang cocok banget buat Jeti pilihan. Ini berada di Batam ya, dan jaraknya kalau dari Malaysia dekat banget. Kalau naik ferry cuma 2 jam saja. Jadi mungkin pilihan Anda, sahabat-sahabatku daripada Malaysia, ketika ingin berkunjung ke Indonesia, bisa ke Batam ataupun ke Padang untuk menikmati wisata yang ada di Indonesia. Kira-kira seperti itu sahabatku semua. Oke, mudah-mudahan video ini juga bisa memberikan informasi dan hiburan buat para sahabatku semua. Dan tentunya jika suka dengan videonya Bang Toha Channel, silahkan tekan tombol merahnya, subscribe, like, komen, dan bagikan ke sahabat-sahabat Anda semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus banget kan suasananya pada saat malam ataupun saat sore. Keren, luar biasa.